oy, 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 oy. Sukatan mo ra atabig. Carla. Ambot sari Carla atabig. Mo tadi ka Carla baka mabasa ning sis. Sada toy araron ko. Sada ko kalapad ya. Sa dipisil man pa na. Agi yan oh. Da.
Usan ko yung kadakal baga. Wala ka dakal ka lubot sa ano. Ugama. Dapat. Uno koy, ako na koy. Sira. Uy, kadaklo kan ko to. Kadaklo. Daklo to. Tabagan mo na nga ni uno itong Carla maggaga. Ay, kadaklo. Unong ugama to. Nakalap ba?